Wi warrt en niegen Grill köpen, de ole is nämlich Schrott. So, nu aver ran an dat Buffet. Weer dat nich en nette Geste för uns Türkisch-Mitglieder, wenn wi för jem noch en tweten Grill anschafft? Ik bruuk keen tweten Grill. Vielleicht wäre so ein zweiter Grill ja auch ein Clou, der zeigt, was für ein toleranter Club wir sind. Süht ja ut, as harrn de Türken den Club övernahmen. Wo bekloppt büst du egentlich? Oh Mann, du büst schwul. Un Vegetarier? Ik bün Flexitarierin. Wenn dat so wiedergeiht, denn grillt wi hier bald pantomimisch. Wat is egentlich mit de Veganer? En veerten Grill? Solang een lachen kann, is doch noch allens in de Reeg. Dat langt. Dat weer nu unnödig. Danke för de Belehrung. För mi is de Erol to'n Bispeel gor keen Türke. Schall dat nu en Kompliment sien? Walala! Villicht is dat Tiet för en ne'en Anfang. Geiht doch nur um diesen gottverdammten Scheißgrill un um